Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami berjumpa lagi guys. Hari ini kami mau ngecor di lokasinya di perumahan Pesona Sintuk, Pesona Bukit Sintuk. Ini masjidnya yang rencananya mau dicor guys. Masih sementara pembesian, pasang listing. Rencananya yang hari ini yang kami cor sudah siap. Lokasinya di dalam guys, dekatnya masjid Pesona Bukit Sintuk. Kalau mau masuk kami laporan dulu guys di pos security jaga. Misi Pak, mau ngecer Pak. Ini lokasinya, rumah pribadi Roni Basi. Ini yang mau dicor hari ini. Ayo kita naik guys, di atas kita cek. Allah, ini dia. Untuk yang di lokasinya yang mau dicor itu bentuknya L. Untuk L Pak ya? Ya. Untuk L. Alhamdulillah jangkauannya nyampe. Nyampe. Ini posisi belakang rumahnya ini. Ada olahraga di belakang. Posisi belakang rumahnya masih ada tambahan ini. Inilah suasana di perumahan Pesona Bukit Sintuk. Alhamdulillah. Kira-kira volumennya berapa Pak? Hah? Volumennya kira-kira berapa kubit? 9-10 lah. Oh, Kurang lebih itu. kurang lebih ya? Ya. 10 kubit ya? Ya, kurang lebih. 9-10.
Sekarang kita nunggu mixernya di simpangan sini guys, takutnya dia keterusan. Soalnya dia tahunya di perumahan Pesona Sentuk, takutnya dia keterusan, ada simpang soalnya. Kami tunggu di persimpangan. Lagi nunggu mixer ini, takutnya keterusan dia. Ada cabang ini, nanti dia ke sana atau ke sini. Minggu lagi. Bilang tukangnya tadi. Wah, mantap. Ntar lagi dicor ini. Lumayan besar ini masjid ini. Kita ngecor hari ini sekaligus kami ngecek yang mau dicor 1 pekan lagi nih kira-kira, katanya tukangnya sih. Kita cek posisi CP nya yang mau setting. Ini masjid posisinya di depan ini guys, depan. Alhamdulillah mixernya sudah datang guys. Mari kita sambut guys. Bapak Yunus yang pertama. Bapak Yunus ini memang senang yang pertama ini. Oke, mantap. Oke, mantap Pak Yunus, mantap rata. Ayo guys. Ayo. Mantap rata dia ya. Permisi Pak. Ya, posisi mundur. Kanan. Terus. Bismillahirrahmanirrahim. Kami mulai guys. Gimana? Oke. Aman. Kurang kah? Ya, Kurang banyak. Alhamdulillah.
sejenak dulu. Biarkan dulu azan, menghormati. Oke. Alhamdulillah, akhirnya selesai juga guys pembersihan. Hey. Demi istrinya anak ini. Alhamdulillah sudah selesai. Oke guys, terima kasih atas dukungan atas videonya kali ini. Nanti kita ketemu lagi video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.